Nah, dunsanak tadi lah caliak tadi kan, lah ado pulo nah. Banyak urang pulang Nan pulang, banyak urang pulang tadi. Banyak urang pulang rayo, yo. Lah rayo. Ngecek pulang ko, pi kencak le pulang eh ko. Di kampuang nyese di ribuan turun lah. Ya, pulang lah ka. Ayolah, kalau dek main tentang pulang kampuang ko ah. Uda Balen. Lah pitih tu. Wak caliak se dulu nan di YouTube ko tentang mudik lebaran ko dulu lah. Ah, iyo, ko nyo di sana. Ko nyo sana. Dek, Dek, sahur, Dek, sahur, Adek, Dek, sahur, Dek, Dek. Udah mau imsak, Dek, bangun, Dek. Kok nggak bangun-bangun, Dek? Sahur lagi, Dek. Sahur. Besok puasa. Sahur, Dek. Abang mohon. Sahur. Udah mau imsak, Dek. Bangun, Dek. Sahur. Sahur, Dek. Kok nggak bangun-bangun, ya? Sahur lagi, Dek. Udah mau imsak ni, Dek. Sahur. Sahur. Ah, Dimas lagi buka puasa jam 12 siang. Ah, Dimas nggak kuat puasa sampai sore. Ah, Dimas buka puasa dulu. Dimas baru kecil, baru beranjak gedang. Ah, makanya Dimas sekarang lagi buka-buka puasa. Dimas masih kecil nih. Ah, Dimas ko, inyo baruak ko mah. Ah, tu mangkonyo inyo puaso satangah hari. Ah, kalau baruak, buliah ndak puaso, buliah puaso satangah hari. Apolagi Dimas ko ketek, baru tu baraja-rajanyo puaso dulu. Santiang Dimas ko mah, iko ko anak Papa Ibal ko mah, anak Mama Amel ko mah. Santiang. Besok Dimas puasa satangah hari lagi ya. Ah, nanti lebaran dapat sepatu. "Hei kamu, sampai kapan kamu jomblo terus?" kata saya kan. Masa jomblo bertahun-tahun, gak masuk akal. Entah normal, entah ndak tu kan. Perlu dipertanyakan itu. Bentar lagi mau lebaran pula kan, tu kesepian lagi kan. Ica, kenapa lagi, Ca? Ndak papa. Lebaran sendiri ndak masalah, itu banyak juga monyet-monyet yang lain sendiri kok. Sabar, Ica, ya, sabar. Ndak boleh gitu. Iyo, lawak kito lah. Iyo, iyo, iyo. Lawak mano? Kencak, kencak. Kencak sampai jatuah-jatuah bibia dah galak. Ayolah. Indak, ambo dah galak, ambo takalok sabanta ko. Samo, samo, samo. Hah? Takalok, deh. Ayolah, itu tadi tentang mudik lebaran. Pastilah penasaran, baa nan ongeh tu tadi jo Uniang samo, jo Uniang, jo nenek-nenek, jo yang ambil zakat tu tadi baa kelanjutan caritonyo, nah. Ah, langsung sajo caliak kini ko. Ah, tu lah. Di Bakucikak Lebaran. Alah, mano turun mano? Sampai, Bang. Ah, kunci ini, aku nggak tahu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei, Ibu. Nenek salah. Oh, iya, oh, iya, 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 oh, rami sih, yo, rupo rami. Iko, ha, kami ambil zakat. Baru bali zakat, Bu. Eh, ingek je kami, kan? Lai, Ibu Arina, tu kencak, aman. Bantu abang, Mang. Yo, udah, kalau bantu, bantu. Ayo, agak rancak, Ibu, kini, Bu. Iyo. Dari ma Ibu ko? Lah lamo nampak di komplek ko, jarang nampak. Kami patang ka Amerika ko, ah. Oh. Lamo kalau pindah-pindah tu gak baa, tapi lah ketiko pulang tu, yo kan tetap di ka kampuang gitu, kan. Rayo mudik nak, Bu. Iyo. Kami kan bagi zakat ko, eh. Kami zakat. Buliah, Bu, bara urang, sia namo, Bu? Bara urang? Tolong cek samo uda ko di. Sia namo? Piak Kencak nan kamek manih ko, ah. Piak Kencak, nomor KTP bara? Hah? Kan nomor KTP lu bagai? Iyo, bagi zakat fitrah. Kan bagi zakat fitrah, nak? Iyo. Ah, nomor KTP bara? Iyo, tabao. Beko sajo kirim ulang uleh buliah tu. Betul, nyesal ya. Agak banyak sih. Aponyo aturan siko. Upiak kamek lalek yang manih ko. Upiak kamek bara juta? 10 juta. 10 juta. Biaso urang kayo. Dak ado kami, urang tu bareh se kami agiahnyo. Hah? Bareh se nyo. Hah? Iya. Buliah. Nah, Ustaz, jadi kalau bareh tu kalau bareh, kini ko bara? 2,5 kantang. 2,5 kantang. Ah, sakilo. Tu yo bana tu. Lai. Lah ado aponyo standarnyo gitu ah. Standarnyo, Bu. Lah pandai-pandai mada-ada se gitu, ha? Kalau piti 35 ribu. Surang urang? Surang urang. Bisa gak randah stek do? Iko zakat fitrah, Bu. Oh, gitu. Kari diskon lah, Bu, tu. Bisa, bisa pakai diskon tu, Ustaz? Ah, bisa, mati. Bisa apa diskon, Ustaz? Ayolah. Bareh se lah, di. Jadi, jadi, Bu. Bareh se lah di kami dulu ko, hai, balai gitu, ah. Apa? Bareh kami ko, kami kayo gitu, ah. Tapi yo kami kalau bareh ko jaleh gitu kan. Beko piti tu kama-kama, paling. Ndak bareh bulok ko doh. Iyo, iyo. Oh, rancak bareh ko, ah. Samo jo makan udah di rumah, ko doh piti barasiah, tolong dicaliak tu ko nak. Yolah, Bu, kami tarimo zakat fitrahnyo, Ibu. Yo, kami tarimo, yo. Kencak, yo, barakah. Waalaikumsalam. Apo kaba, Mak? Banyak, ah. Basuo, Ibu. Iyo. Apo namo oto tadi tu? Iyo, baleh. Iyo, kami nan baoto surang sami se di kampuang ko. Ibu kecekan kan ka rumah sajik. Iyo ka rumah sajik, yo, Bu? Iyo, bantuaknyo iyo nyo. Iyo. Tu, awak mintak apo mah, Bu? Tadi Ibu suruah ka siko tu, ka sia awak mintak, Pak? Kan, Pak? Kurang ko nyo. Mintak, apo, Pak? Mintak amak kah? Zakat, Pak. Kok ado urang nan bazakat, Pak, agiahan ka awak, Pak. Amak, kalau buliah, tingga di ma, Mak, kah? Amak tingga di Kalak Antu. Di ma namo nagari mak ko, balakang tu, ah. Oh. Boleh warga siko. Lai warga siko. Warga siko. Iyo, lai. Lai. KTP, KTP, Mas, beliau. Yang KTP. Itu kan jadi kamu tu. Kan galak aja geng kamu. Iyo, Pak. Ya, iyo. Kasih yo, Mak, aneh. Pangalak. Iyo. Mak dak pangalak. Iyo, iyo, Mak. Cari anak-anak ancak-ancak kuat. Iyo. Tapi nyo nak amuah aja, Mak, tadi tu nak. Bukan dak amuah aja denai, nak ada, nak ada. Bukan dak amuah aja denai ko, ha. Cuman kan kini ko, apo tu ado alokasinyo di masajik gitu kan. Bagian di masajik tu ndak bisa sih amuah agiah-agiah panjang jalan tu ndak bisa amuah. Ko barenyo lah tibo. Ah, Bu, ado ameh Ibu tingga, Bu. Ibu lah kayo sabaratak se ameh Ibu mah, Bu. Ande, maaf, iyo ameh Ibu ko. Pakai lalu, Bu. Ande, maaf, Ibu. Ande. Undi, undi, undi mandi. Ameh Ibu, yo. Iyo. Tu kan tigo nak. Tu ado lo zakat mah, Bu. Iyo. Yo, zakat ko kan zakat harato tu namo mah, Bu. Batua, Cik Mak. Ah, untuang kami sobokan ameh Ibu di kantong aso itu. Yo, mah, kono tu lah ilang tu, ah. Ah, tu yo, kami ndak cameh se kami tu, Mak. Untuang iyo tu sampai ameh kami dek baliak lewat di rumah. Kan kadang terjatuah se, kan terjatuah se gitu. Kan iyo urang kayo, Bu, tu, ah, kasuanai, Bu, kalau basuok jo urang, takkan kayo ko, Bu. Bagi saya, Mak, di mana, Bu? Anak awak tu, Mak, ada, Bu, di rumah. Sabar, Bu. Ah, duduak Ibu dulu, Bu. Ibu lo dari ma Ibu jalan tadi? Bu jalan, Ibu ko litak kan, mata jalan, duduak dulu, Bu. Lagi, lagi minum, lagi minum dulu. Puaso. Puaso. Puaso, puaso, Bu. Puaso, Mak, ya. Mana puaso? Bu. Kadang-kadang ada sahur. Mak, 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 Mak. Mak, ndak buliah manangih awak puaso, Mak. Amak tingga di balakang. Iyo. Ah, tu kisah ruang. Oh, itu ya. Amak tingga di balakang. Iyo. Ah, Ibu ado niaik ka magiah ko sadakah atau ko pitih saki? Iyo. Iyo, tadi kami di dalam magiah bareh, kan. Iyo. Tapi dah ado nyo manangih ko cameh se den dek inyo ko kan, pi jaleh bana den urang kayo. Kok kan ndak barasoan, Mak, apo di iduik, abi, apo ko, ah? Mak, apo di iduik, kan ndak baraso di budaya moto, Mak. Bukan urang kayo, ameh Ibu se baliak. Itu, Pak. Kini Ibu kalau lai rasonyo ikhlas, Ibu agiah. Kalau maso Ibu barek ati, ah, kok lain kali sobok Ibu ado rasaki, ah, jo amak ko, ah, tasarah Ibu lah. Ambo ndak lo mamaso doh, Bu. Ah, giko salah, Nak. Kalau zakat ambo kan ambo bayia, iyo, kan. Biar ambo ni udah cameh lo, takana lo induak ambo di kampuang tu, dek ambo nak cari bantuak ko, ambo agiah salah saketek, di. Bara kiro-kiro yo, tapi pitih kami ko yo agak banyak kan, mak liak ko, ha. Mak, ameh kami nampak ko. Pitih baliak, saketek awak lagi. Ya, siap lah urang model itu, itu. Parah, yo. Baliak, cek. Sabar, Mak, yo. Ado pitih ketek, nak? Pitih ketek. Ah, kuah pas bana. Tu ni bunyi, yo, ni nggak bohong. Iyo. Kuah, Dik. Nah. Jadi mosek ni. Jan sagan lo manarimonyo, kuah. Untuk apo gitu kan? Barang gitu. Nggak apa-apa kami ni. Iyo. Iyo, Bu. Kini ko lah sakik, Bu. Tarimo kasih, alhamdulillah sayo, Bu. Mudah-mudahan rasaki, Bu, kencak rumah murah yo, Bu. Nah, itu doh, Mak. Bisa urang ka tarimo zakat fitrah. Ah, amak ko tingga balakang. Yo. Ah, iyolah, kalau itu agiah sajolah ka amak ko zakat Ibu Rina ko, buliah nyo bisa batanak lo, nak. Tadi ko. Ah, iyo. Ah, ko tarimo. Iyo, tarimo ko tambahnyo bareh yo, Mak. Bareh yo, Mak. Anu sama, anu sama, anu sama Ibu Wati. Ah, iyo lah. Bisa dibantu baliak. Ah, iyo. Iyo. Iyo, lamo bana. Elok, Mak, elok, Mak, yo, Mak. Elok jalannyo, elok, elok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, siapa yang tak terima kasih tu? Eh, Mak. Kasih, Mak. Iyo. Makasih, Mak. Malah tu buat macam ni, ayo, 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 ayo. Aduh, ni. Siap. Iyo, dah, aduh, yo, ampun, pacik sel lah. Yo, sasanang bana ati bisuak, yo, yo, yo. Dapek bali cindo dah limo, dah rang kayo pitik. Yo, kakatai yo, denai, sudah lah, denai agiah pitih ko, ha, baa tu lah bantuak tu, mah. Bu, sabar yo, Bu, urang puaso, Bu. Sabar, Bu. Ah, namo tu? Ah, itu rasakinyo, alhamdulillah, se. Dak buliah sabuik doh, Bu. Ah, mudah-mudahan barakah di Ibu, barakah di inyo, Bu. Iyo, iyo. Iyo, yang 2.000 tadi. Iyo. Yolah, Bu, makasih banyak lah, zakat fitrah siko, Ibu. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Yolah, Bu. Jadi. Iyo, Bu. Lah, lah, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ado urang model tu, Ustaz, nan dipaniang model Ustaz. Baa tadi tu aja, mas 2.000 nyo agiahnyo. Amehnyo lah dapek tigo tadi nyo agiah 2.000 nyo, Ustaz. Baa tu, Ustaz? Kini gitu, Sen. Kadang manusia tu banyak kekurangan, banyak kilaf. Yo namonyo, mungkin baa lo ambo ndak lo bisa mangecek urang bapuaso. Kok dapek awak jan maniru nan model itu se lah. Jadi, untuak urang-urang ko, jan ditiru nan model itu. Ah, jadi, kok ado rasaki, dibantu urang. Beko rasaki tu datang se beko. Oh, tapi nan namo kecewa, Ustaz. Iyo. Amehnyo masih banyak tu, banyak lah, iyo. Masa 2.000 lah dikeluar pitih satu-satu banyak. Masa 2.000. Ndak buliah malu mantak itu lo doh. Ah, itu sagitu lo nyo taloknyo. Jadi, kini ko ndak usah disabuik-sabuik. Ah, mudah-mudahan itu amal ibadah, kalau itu. Iyolah. Ah, itu diganti kalau itu, iyo. Urang lah ka sumbayang, ko beko ado nak ka mambayia zakat fitrah, beko, awak kameh lah ko dulu, di. Jadi. Ah, buek lah ko ka dalam, di. Ah, iyolah. Iyolah, Malin. Ah, awak tutuik dulu ari ko, bisa awak sambang, alah. Iyo, Malin ka azan tu lah. Ah, jadilah. Dia, dia. Malin dah tak kau macaliak, macaliak apa tadi ni, cindo dah limo, 3.000 kan, pakai cak kayu pacik, pacik kira nak. Pancik bana pakai cak, masuk 2.000 lagi, satu-satu banyak tadi lagi. Ameh, ameh awak lah pakai. Ameh, ameh urang pinjam, kacamato, kacamato urang pinjam. Buka sakali kan, tahu saya penonton tu ah. Pancingkik, pancingkik, mana balu, masa 2.000 dia punya pikirnya. Balubang kuduak eh ko, kuduak lubang cilik kuduak lu. Ah, jadi, jadi. Ah, jadi, akhirnya ko. Ah, lah tu. Alah, bia jalehnyo zakat ko baa ko? Kalau itu bia jaleh tentang zakat ko, awak cigok cik ko dari ustaz nak manyampaikan tentang apo sabana si baanyo zakat fitrah tu. Kalau itu, awak caliak pasan ustaz nan cik ko di. Nak di Baku Cikak Lebaran.